Malinaw, makusog, nanadadangog sa Kapikolan, maging sa enterong kinaban. Ini ang 97.5 Bangon OK FM. 97.5 OK FM. Gusto ko, okay ka. Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, ang oras tango niyan, 10 minutos bago mag alas 7. Ano daw banwan? Ang pagdisarolyar ka nangingenot na isyu kan aldaw. Ang pagkuha kan pulso kan banwaan. Digdi sa programang Ano daw banwan? Sa 97.5 Bangon OK FM. Diyos maray na aldaw po sa Saindo Gabos. Ini po liwat si Ervin Borja sa programang Ano daw banwaan. Mga tugang, bago po sa satuyang mayor na tema, ngunya na daw, gusto mi pong paabutan ni na pakidumamay an pamilya kan samuyang amigo asin naging aktibong maray na sa media digdi sa Siyudad Dinaga asin sa probinsya ng Camarines Sur, si Senyor Emiliano Saavedra Jr. bantugan sa apod na Emil. Saro siyang naging bantugan na prasurat na nagwalat man nin pangaran sa lado kan na media digdi sa Siyudad Dinaga asin sa probinsya ning Camarines Sur. Mga tugang sa satuyang mayor na temang unyanal daw. Sigun po sa pag-aadal kan sarong research group na base sa nasyon ni Australia, ang Lowly Institute. Inagpaluwas sinda na sa pag-aadal ninda o sa evaluation na ginibo sa iba-ibang nasyon. Saro kita sa mga nasyon na naging maluya sa pagresponde sa paglakop kang COVID-19. Sigun sa saindang pag-aadal, sa 98 nasyon na pigkukumparar, nag-ika-79 ang Pilipinas. Gustong sabihon sa 98 nasyon, 19 sana ang dinaugta. Ang ranking mga tugang pigbase sa kung pira ang tinamaan kang COVID. Piraan nagadan. An proporsyon ka na kasong tinamaan ka na COVID asin an testing na ginibukan sa tuyang gobyerno. Asin iba pang mga factors, inda sana kung iinayon an issue na posibleng ang satuyang nasyon ang may pinakang dakol na government official sa pwedeng magyaman-yaman dahil sa pandemic. Siguro kung inayon yan, number 1 kita. Mga tugang, kung hihilingon mo ang ranking, dahil mo masasabi na tamiling ang nasyon mayaman, pag mayaman, dakol ang modernong hospital, may kwartang mga pambakal ng testing kits, masasabi mo nang maray ang naging lakdang kang paglaban kang gobyerno sa dahi pagwarak kang na COVID. Asin ang ranking man, dahi mo man masasabi na tamiling ang nasyon tios, kaya naging malala ang pagresponde kang nasyon sa COVID-19. Ang Amerika na mayaman na maray na nasyon, hababao na maray sa ranking. Sa 98, ang US ika-94. Haros nasa pinakapalpak ng nasyon na sa pagresponde sa COVID. Ini totoong-totoo dahil igo kita mga kabisto na nagtatrabaho sa Amerika na kung minsan ang agom positive na, ang agom na nurse gusto pang paralaugon sa trabaho, taday kapaman ngayon nagpa-positive. Arog kayang kalaks na marayan pag atubang sa COVID-19 duman sa Amerika. Asin kung minsan man, nagsasabi ng may sintomas siya, na may kalintura, may abo, pag dyan sa ospital, sasabihan duman na kung day pa nagraraot ang sa emong paghangos, puli na mo na sa harong nindo. Magbalik ka kung maraot nan sa emong paghangos. Araw kayang kuyan, kapabaya.
Dahil siguro takadakol-dakol na ang may tama ng COVID. Nagkukulang na sa indang mga higdaan sa ospital. Kaya sa research, nagluwas na ang Amerika, ika-94. Sa 98, apat sa ng nasyon ang dinaog ninda. Asin mga tugang ang Vietnama na pareho tama na tios, nag-ikadua sa survey. Kung sabihin daw nagtitios, maray si sa indang mga lakdang na ginibo. Ang Thailand, ika-4. Ang Malaysia, ika-16, asin ang Myanmar, ika-24. Kaya dahil taman masasabi na dahil ang nasyon tios, salto sinaging pagresponde laban sa COVID-19. Kung nagigirumduman ta mga tugang, si inot na hiro kan sa tuyang gobyerno sa pagresponde sa paglakop kang COVID, iyo an wala tuong lockdown, nasa hiling tatama man. Kaya lang, pag na-lockdown, haros sarahan ang intirong barangay. Dawa saro sa naman ang nag-positive. Si inot na mga relief operation garong nagpaurumbasan ang satuyang mga opisyalis kan lokal na gobyerno, mga mayors. Nagpuon tig turulong kilong bagas. Hanggang sa nagpaurumbasan, nagtaraonin tig sararong sakong bagas, minsan may manok pa, may mga dilata. Alagad pagkatapos 3 o 4 na bulan, Mayo nang ikinasunod. Ang sinunod na sistema, iyan ubos-ubos biyaya pagkatapos tingara. Kaya kung minsan ngunyan, saro na sana ang lalakdaw na harong, dahil pa masustiniran ng bagas. Asin mga pangangaipo. Dahil sa urumbasan, iyo yan ang nangyari. Haros sarong taon na pag may nagpa-positive, abala, delayed na maray ang swab test. Minsan kung sain-sain ta, pinapadara ang test sample. Tayaon sana sa BMC o BMC sa naigdi sa Bicol, an example, ang Bicol Region, o ang Camarines Sur. Yaon sana sa BMC sa Kasaligaspi, ang machine na pwedeng mag-process kang swab testing. Ay kaya kung naabiriya ang machine dyan sa BMC, kung sain-sain ta pinapadara ang sample na pigkua sa pasyente, na kung minsan inaabot saro 2 simana bago magbalik. Ipagbalik, at tasaro o 2 simana nang nakalaom, ang pasyente tapig quarantine, pag-abot positive, saka pa sana mapuon ang quarantine. Kaya haloy-haloy na maray. Kaya ang tao kung minsan nagiging unproductive sa haloy na panahon. Na kung igwanin mga machine na ma-process kan na swab testing, ikuta na madali-dali, saka daing gayo na kukulong ang mga tao. Igwaman mga LGU na pwede man kutang magtabang, arog kang probinsya. Pwede man kutang mag-ipos nin machine guide na ini, takaya man guide makalon. O magbugtak ni modernong laboratory. Kundi iba man ang priority. Dahil magibo, ta dapat daang inuton mo ng gastusan ang mga cottages o kabana sa karamuan, hiling-hilingon mo daw yan. Sa resulta kang research na inay mga tugang, pwedeng may mga opisyal kang gobyerno kasi tuong nasyon na mareklamo na naman na ini dahil man totoo. Alagad kung mamasdan ta, dakol talagang palpak na naging lakdang ang inotang mga naging kasimbagan sa paglakop kan COVID-19. Kaya mga tugang, dahil ta maninigaran, hilingon mo ang resulta ngunyan. Habang siribot na sa ibang nasyon ang iriniksyonan, kita digdi nagdidiskusyonan pa kung sa braso o sa lubot ang dapat iniksyonan. Ano daw banwan? Ang pagdisarulyar ka nangingenot na isyu kan aldaw. Ang pagkua kan pulso kan banwaan. Digdi sa programang Ano daw banwan sa 97.5 Bangon OKFM. Gusto ko, okay ka. May malaking discount sa inyong volume purchase.
kahit saan sa kanilang 3 branches. Ang CBS Supermart ay walang kapares sa lowest price at customer service. Kumpleto ang paninda, wala nang hahanapin pa. May 24 counters, convenient at walang pila. Sa bawat pagbili, may reward kang makukuha. Sa CBS Store Club, negosyo mo may asenso pa. Cabral Ticulandia Supermart, ang CBS ay katuwang mo sa pag-angat. Cabral Ticulandia Supermart, wala nang ibang presyong mas baba.